Oghje t'aghju da cantà un serenatu ch'aghju imparatu. Oh, chì piacè! Ah, iè, iè. O sole miu! Oh, sì u me sole. Oh. Rè, dò, sol, la, si. Oh, sole miu! Ùn mi conta micca chì u sole scappa, eh. Canta, aiò, canta! Ah, canta! Aiò! Ah, mi faci perde i noti, avà t'aghju da fà a bandulina in capu! Ti cantu stu serenatu, mi lasci sunà o nò? Oh! Va bè, va bè! Ùn saccu più, ma mi ingarbuglieghji, mi ingarbuglieghji, cosa facciu daretu à mè cusì? T'ascoltu. Voli chì ti soni stu serenatu, iè o nò? Ma hè una serenata, allora, hè per mè o per... Ma sò ciò chì tù faci, mi ingarbuglieghji tuttu, ricumenciu tuttu, oh. Ma ti guardu di l'amore. Hè vera? Vai, vai. O sole miu. Lascialu stà u sole, eh? Hè veru? Iè, iè, lascialu stà, eh? Chì Fiffina, chì m'hà amparatu à sunà, pà grattà bè Fiffina. Ah, bon? Cum'ella gratta bè, s'è tù sapissi, cù a tenda in manu, gratta, gratta, vì. Chì? Gratta, gratta sulla mandolina, ma po di tè, Fiffina. Ma perchè cerchi sempre Fiffina? Ùn ci n'hè chè pà Fiffina. Perchè Fiffina hè u me prufessore di musica. Oh là là, pas possible! Cos'hè stu fracassu u sabatu tamani cusì, eh? Ti piace, Alessandra, ti piace? Cosa mi piace? Mi piace, tù sì piglia pà David Guetta, và! Oh! Pianta un pocu! Aghju da dorma eiu, eh? Travagliu troppu in a settimana. Oh, Alessandra, avà cumenciu à sciappà mi i cuglioni, hai capitu? Mi sciappu u colpu, sò in traccia di sunà u serenatu pà Leletta. È chì colpu t'aghju da sciappà? Mì, o sciarrettò, ti pigli pà quale? Pà Brad Pitt? Aspetta, t'aghju da fà, t'aghju da fà manghjà a to mandulina di merda. Iè, falla, falla, falla chì mi sciappa a leccia, cusì andemu un pocu à fà u shopping, aiò. Falla, falla, Alessandra, falla.